Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawen di agresat, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalin, tuy dagasi kataklin, amang tinawadwa, aping sa itibega, Jesus ken kaiserbimi, tuy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit ken ka? Kakabsat ti Diyos, iso ti mangted ti ginawa kada tayo, kadagiti sakit, an-anik-iken, dagiti problema tayo, no agkamang ken agkamatalit tayo ken kuana, itid na ti pannakaagas, itid na ti namay. Iso ti Diyos ti kaasi, pinarswana tayo nga umay agayat, mangiburay ti ayat na, haan nga umay agsagsagaba, dawaten tayo, tarukatan na tayo, kadagiti amin nga an-anik iken, saksakit, anyaman a pagproblemaan. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dayto na santon a panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkonpisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria, ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin ang Angeles, ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasin ako mata po tayo Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Aku mengasihi
sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. Wena po mga sika. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ni Kristo a verbum, nakaskas daaw ti panangaramid mo ama ikapya ti tao ken ka. Ipaay mo kadi adagiti Kristiyanos itinaregta nga ayat ken naragsak a pammati. Aggagarda amang rambak iti piyesta ti ipapatay ken panagungar ti apoon ti kapya. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isu a magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw iti umuna libro ni Samuel. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Mangalakay ti lana ti ulibo ket inka ijay Bethlehem. Inka iti maysa a tao nga agnaga ni ti Jesse. Agsipud ta pinilik nga agari ti maysa kadagiti anak na. Idi sumangpetda, nakita ni Samuel ni Eliab nga anak ni Jesse, ket kinunanay tinakem na. Awan dua-dua aday to'y lalaki as itatakder, iti imatang ti Apo ti tao a pinili na. Ngem kinuna ti Apo ken kuana. Di mo kitaen ti kinagwapo ken kinatayag na. Laksidek, agsipod ta sa anakas iti panagkita ti tao, ti panagkita. Kitaen ti tao ti akinwara langa, ngem siya kitaek ti puso. Kastoy ti panangiparang ni Jesse ken ni Samuel kadagiti pitungan nakna. Awan kadakwada ti pinili ti Apo. Kinuna ni Samuel, ket sinaludsod na. Adda kadipay anak mo lalaki, adda pay maysa ti buridek insungbat ni Jesse. Ngem adda ijay away ngagpaspastor kadagiti karnero. Paayabam kinuna ni Samuel. Di mi puuran ti daton agingga a makasangpet. Pinaalang arod ni Jesse ti kaubingan. Nagwapo ken nasalunat nga agtutubo. Rumimat-rimat dagiti matana. Kinuna ti Apo ken ni Samuel. Isu daytoy ti pinilik. Ikonsagrar mo. Innala ni Samuel ti lana ti ulibo ket inkonsagrar na ni David iti imatang dagiti kakabsat na. Inturayan ti Espiritu ti Apo ni David ket nagtaengken kuana manipod iti dayta nga aldaw. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo ti pastor ko adda aminen na masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminin ang masapol ko. Ti Apo ti pastor ko adda aminen na masapul ko. Itinalang tuwa karuutan pag ginanaen nak. Iti sibay dagiti natal na nga ugbog iturong nak. Baro apigsa ipaay na kanyak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminin ang masapol ko. Iturong nak iti tumutop adalan gapoy tinagan na. Uray pay no aglasatak itingget as sipnget a lugar. Jakto agbuteng taadda ka kanyak. Ti sarukod ken baston mo sa lakniban nak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminin ang masapol ko. Mangisaga na ka iti padayang agpaay kanyak. Iti imatang dagiti kabusor ko linanaam ti ulo ket agliplipyas ti tasak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminin ang masapol ko. Awan dua-dua nga kumuyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to ngagnanayon ti balay mo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminin ang masapol ko.
Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Adda kayo iti sipnget, ngem gapu ta nagbalin kayon at tao ti Apo, adda kayon iti lawag. Isut gapu na nga agbiag kayo akas tao nga adda iti lawag. Tati lawag ti mangyeg, tinawadwad abunga ti amin akita ti kinaimbag, kinalinteg ken kinapudno. Amwen yu kuma ti makaayayo iti Apo. Adaywan yu dagiti tattao nga agaramid kadagiti awan serserbi na abanag nga agtaod iti sipnget. Iputaktak yuket di ida. Kinapudno na nakababain uray ti panang sarita laeng kadagiti aramiden da iti nalimed. Ket inton maiparangarang ti amin abanag iti lawag, makitanto asilalatak ti pudno a kababalinda. Taaglawag ti anyaman a maipalgak, daytoy ti gapuna akunada. Agriing ka sika aman naturog, bumangon ka ken patay, ket lawagan na kanto ni Kristo. Ti sao ti Apo. Nagiyaman tayo ti Diyos. Sidadan kang Apo nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo, hadda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Bayat ti pampanag na ni Jesus, nakita na ti may sa tao abulsek, manipod pan nakayanak na. Timmo pra iti daga. Inggamay na ti topra na iti tapok, ket inyapros na iti mata ti bulsek, sana kinuna kenkwana. Inka agdiramos ije pagdigdigusan ti Siloe, na ibaon ti kayat asawen ti Siloe. Napangarod ti bulsek, ket nagdiramos, idi agsobli makakitan. Idi makita dagiti kaaruba na ken dagiti tattao a makaamammo ken kuana a makilimlimos idi kinunada. Saan kadi adaytoy ti tao, daytoy a tao ti masansan nga agtugaw ditoy a makilimlimos. Wen iso kinuna ti dadduma, saan nga iso kinunamet dagiti dadduma, kaingingas na laeng. Iti kasta kinuna a mismo ti tao, wen pudno asyak daydi makilimlimos. Impanda tinapaimbag a bulsek ti ayan dagiti Pariseyo. Aldaw ti panaginana idi nanggamay ni Jesus iti pitak a pinangagas na iti mata ti bulsek. Ngarod sinaludsod met dagiti Pariseyo no kasano ti pannakapaimbag ti matana. Inaprosan na dagiti matak iti pitak, nagdiram usak, ket ita makakita akon, kinunana kadakwada. Kinuna ti sumagmamano a Pariseyo, saan anaggapo iti Diyos, ti tao ang nagaramid iti daytoy. Agsipod tadinaan nuruten ti paglintegan iti aldaw ti panaginana. Kinunamit ti dadduma, kasano ti pannakabalin ti may sa ama nagbasol nga agaramid kadagiti kakastaan nakakaskas daaw a pagilasinan. Rimswa ti panagsusupadi kadagiti tattao. Iti kasta pinalutpot manen dagiti Pariseyo, iti naimbagan a bulsek. Imbagam nga iso tinang paimbag iti matam, anya ti masaom maipapan kenkwana. Maysa a propeta kinunana, nayanak ket dimmakkel ka iti basol, da kami ket ti isoromon, insong batda kenkwana ket pinapanaw da iti sinagoga. Nadamag ni Jesus a napapanaw iti sinagoga tinaimbagan a bulsek. Idi agsarak da kinuna ni Jesus, mamati ka kadi iti anak ti tao. Ibagam kanyak no si asino Apo ta mamati akken kuana insong bat ti lalaki. Nakita mon kinuna ni Jesus, iso ti kasasaom.
Mamati ak apo kinunati tao, ket nagparintumeng ang nagdaydayaw ken Jesus. Kinuna ni Jesus, imayak ang mangukom dito'y lubong tapno makakita dagiti bulsek, ken agbulsek dagiti makakita. Nangngeg ti sumagmamano a Fariseyo ana italaong sadyay ti kinuna ni Jesus, ket sinaludsod da ken kuana, bulsek kami met kadi. Insungbat ni Jesus, no bulsek kayo awan kumati pakabasulan nyo. Ngem agsipod ta kunayo met a makakita kayo at dalat ta basulyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Good morning. Welcome kadagitay bisita tayo. Adto dagitay volunteer nga doctors, nurses, kenda dumapay nga volunteers mapandaag medical mission ijay sugpon tatangaal daw ke makimisa da. Adto iti director da ni ti Caritas ni Father Danny. Iso ko mati agbasa ti Ebanghelyo ngam agsalsaloy met tabuteg na. Kunakas ano nga mapangka mangagas no si kamot ti agsakit di ka pala iya inalimon amin nga agas di tanga balon nyo kung kunak agpapasimpada gamin ti simbaan da ijay kawayan ke tapok kada stress na mo ti biagnan na so ti kunak la agsasaro no pumusa yan si ka mang badbado kitaam da di si ka badwan da kung kunak nga so ti parabado tinatay ko kung nakadan sa rito da kinapuiyan nga pay nga nagsasaro no mo dagiti matay nga papadi adaman agbugbog sotsan pakawanam Diyos ko na inawis dak ijay San Fernando di parokya ti St. Jude of Tadeo idi kalman nga ng rekoleksyon ke Lenten rekoleksyon imbaga kadakwada nakabaybayag tayong agrekoleksyonan takita dagiti rup-rupa na pasig nga sunset awampay sunrise magkanyada babaketan dagiti aslamula dagiti ni agkakabaw dan samutten dako nakadakwada nabayag tayong agrekoleksyon nabayag tayong agkonkonpisar nabayag tayo nga agmismisa ngem apaya nga wen aklunan tayo da tayo a Kristiyano naka kadaanan tayo ti uneg ti simbaanen ngem apaya nga no dadduma awan ti panagbaliw. Apa yang anu daduma uray no kuna tayo nga simana agbalbaliw tay amin wan agin babaliw tayo mata nakurusan tayo inton pa nagungar tayo mula jiki naman nagbasol apa yang kasjay ko ngamin ti kadaanan nga nosyon ti conversion from sinner to saints kasla ko nakadakdakis kayo agbalbaliw kayo ti interpretation ko ti conversion ka haan met nga kasja awam met ti dakes kadatay amin awam met ti talaga nga naiparswa nga we are created good nga rod pinarswa na tayo nga naimbag awam met ti panagpuspuso na kadatayo ka talaga nga agbirbirok ti irurumen na agbirbirok ti daddadaelen na datal agsipsipot ti chischismisen na iso nga agpangkis ka datalamang awam met ti kasja ti business na dito'y lubong kay impaganat-gat ko kadakwada nga uray met kanya tayo mabalintay nga ibaga titunggal maysa kadatayo there is goodness inside. Adda kinaimbag iti puso ti tunggal maysa kadatay uri ko nam nga nailawan nga nagbasol protection lang at adibagina dayjay wenno saan na pressure lang ti sitwasyon na ilawan nga nagbasol ngem kinaagpayso na iti tunggal maysa kadatayo adda kinaimbag iti puso hantay nga ilibak dayta kadatay amin adda nasayaat nga adda ti kaungganta na nakamula nga rod idi na parswa tayo ka good nga rod pinarswa na tayo nga naimbag. Ngam apaya nga adda masapol nga agbaliw ngamin no dadduma wen adda kinaimbag ngam no dadduma rimbawan gaboran no kumano dagitoy agop opera ti mata kaya kada iti bulsek nya bulsek isuna adda mata na ngam adda nang tapal haan or adda madinga urat nga jakamo basta dakito magi-explainan. Kanon adno katarak ko na tayo adda nang tapal ngem adda mata sabali mo building ko na tayo nata talagang awanen. Nya
Malaksid no mula am ti baro amat at tamuging tam no operaan na kan doktora na netan ti kan na ti baro nga matamitan neta madingarod ijay. Kada ijay ko na nakala ko nga katarak adda mata kala dito bulsek nasayaat adda mata ngem adda nakatakab. Kas jay mo di kinaimbag ti puso ti tao. Adda goodness inside ngem no dadduma adda nakakalub adda nang gabor. Anya dagi jay. Dayjay ti masapol nga maikat. Pagungarin di jay kinaimbag ti puso, anya da jay nanggabor. Hatred, gura. No adda na ad experience mo, uray di ubing ka, uray di maikamkamang kapailaang, nakakayat nga manugang ni katugang, uray di mapun aki ilunlunod mo pailaang. Nakangarod kayat, nasaktan ka. Or adda nang ibabain kanyam, isuti hamo nga nagbaligyan ti biyag, kaintalmag na ka, adda gura nga nakamula. Therefore, di kinaimbag ijay puso no dadduma, no makakita ka ti the same situation, kaluban naman hindi na kaya kinaimbag. Iso nga nga agmanifest hanga rumor di kinaimbag, kaluban manen. Hanya pa dagiti manggabgabor ti kinaimbag ti tao. Ngaita, agong possession. Kaya mo mo ti tumulong, nga mas kayat mo tulungan di bagim. Kaya adda puso nga tumulong, nga daduma, haan, kukwak, greed. Kaya mo mati nga iburay nga daduma, agdua-dua ngamin nagaburan ti kinaagom, kinamanagim bubukod. DJ puso. Anya pa dagiti maanggab-gabor ti kinaimbag ti puso ti tao ta amin kinaimbag ko ngaron kinatangsit. Adda nga tangtangsit mo iso nga inborn ta kiday mo kana nga to jay kaya mo nga anya da jay kinatangsit kaya na nga sa ti kinatangsit haan nga nakayat ti agpakumbaba. Kala ko nga to ti adal ko siyak ti superior dito adda position na. Education, nababa nangak ngem sika, napinpintasak ngem sika, nagwapgwapo ak ngem sika, tangsit. Dahil nga talaga na kayo paabak, uray no at the goodness inside, uray no at the kinaimbag di unag, no natangsit, at di nga manggabgabor, dahil nga kinaimbag, iso ti agmanifest, haan nga dakis nga agpaiso di puso ngem rimrimbawan na. Adupay adagiti mabalin nga mangkalub dahiti kinaimbag tayo. Adupay adagiti mabalin nga mangkalkalub dahiti kinaimbag iti puso. Kanukit kitaan tayo kakabsat. Nukas di ti conversion akong kuna tayo ham mga di agbalbaliw a puso ti conversion kuma dawaten tayo nga kaslamo dahiti bulsak nga nanipod na iyanak haan ang makakita ngam inagasan ni Apo Isus. No kitaan tayo kumano di panangagas kainikat na di kay katarak na no anyaman. Inuwalin na di mang sulsulat. Kadi ti dawdawatan tayo kini Apo Isos nga iwalin na kuma kasi adda kina imbag di puso tayo ikaten na kuma kirkiran na kuma dagiti mang rimrimbaw ti kinaimbag ti tunggal maysa. Tata si mana isugor nga agkarkararag tayo. Praktisen tayo ti tumulong almsgiving. Praktisen tayo ti agpakumbaba nga agparintumang tapno iwalin na dagito ita rumwar di pudpud no nga kinaimbag ti tao. Tahaan tayo nga naparswa dito'y lubong nga umay agtutuok, umay agrigrigat, umay agsaksakit tinakam na, umay mangiruruman kinikabsat gaputa rinimbawan ti dakes di puso tayo, naparswa tayo nga umay agayat. Mangri na ti ayat, mangnanam ti lubong. Dahil ti message na ito'y ibanghelyo tayo, anyat ibanghelyo tayo. Nagpintas. Since birth, bulsakan, bulagan. Nangalan ni Apo Isus ti tapok. Aglaing kumadag ito, doktora tayo niya, tapok lagayan ti pangagas, hanggang masapol lagi ta, anesthesia nga daday parutan da nga, kung natangipon mo kada, mga lakay lagayan, agbalong kanto tapok, apo dani ta, alipulo ka, dagita rupa-rupadan ka. Ngiwat yung umuna dagiti mamarites ali tapok-tapokam tang yung ngiwat dan ta maikatan day tanga. Kinagsiat din na aramid nangalat itapok tinupraan na nakakitan. Anya ti ibagbaga na ditoy. Uray no naiyanak nga bulsak
iti imatang ti tao awan tinamnama, ngem iti imatang ti Dios addan tulatta namnama. Dayta ti hope. Dayto ti ibagbagan ni San Pablo iti maikadwa nga maibasa nga lawag rumwar tulatta ti lawag. Iso nga iti kinaawan ti namnama, iti imatang ni Apo Jesus addalatta namnama. Iso nga pinagkita na. Kuno dadduma DJ kunatayo ati kinabulsek haan laeng nga pisikal. Di umuna nga maibasa niya ti kunada nagwapo datoy kunana. Haan nga iso, ti Diyos, ti tao kitaan na ti itsura ti ruar, ngam ti Diyos kitaan na di uneg, kunana dayjay. Ti mo na maibasa ni Samuel. Katata, daytoy panagkita daytoy abulsak, no dadduma, one, physical, at dama ti kakabsat tayo nga physically blind niya, ngam no dadduma, dayjay spiritually, emotionally blind, narigrigat nga adayo. Narigrigat. Apaya, haang ka makakita, ti kinaimbag. Adda gayem ko, nagpapa-advise, apo niya ti aramidek, kunana. Apaya, kasla haan nga ma-appreciate ni Mrs. ko dagiti i-effort ko nga agaramid tinaimbag. Apaya ngamin, ang nailaw anak ngamin idi. Diyak amuno niya nakailaw anan na amumun ano niya diya no, when it comes to marriage, saka amumun niya nakailaw anan na. Nagpakawana kon, I'm trying my best nga bumawi, nga maan na ma-appreciate ako. Kanya nga ti aramidem talagang uray no, regalwak, ti chocolate, sabong no daytay Valentine's, awan na kita. Apang kusunduan no agawi, dayjay airport, ta makadungsaak, ta jay rigat ko nga nag-drive, dumano na kajay makadungsaak, apay hanggang interesado kanyak. Kano nabannog nga naglugan ti plane, nabannog mo di nag-drive. Haan naman ko di effort na nga mapanmang sundo. Alaga at daga di ubing me, itad ko aminan, kayat ko ti agbalbaliw. Kaapaya, haan na makita, apaya, ngamin, dayayan. Nabulsukan, ijay may isang experience, nga nang tapal, di panunot, puso, kinakam na, haan nan makita, ti kinaimbag, dayay, partner. Kano dadduma, sumsumrek kanya tayo dayjay. No nagkabayas ka takadwam, nagkabayas ka, wano da experience mo nga liniputan na ka, nagrigatin nga rumwar, tapalan na, nagkatarak mo daytan. Yada organization nyo, ura inya nga organization nyo, no adda bayas mon, Uray no kas ano nga effort na kas ano ti sakripisyo ng agaramid tinimbag no dadduma dayayan narigat nga aglukat. Kanya ti aramidan tayo kakabsat dawaten tayo kini Apo Jesus. Dawaten tayo kini Apo Dios. Ikaten nako madayjay nga nang pagbalin kada tayo nga bulag. Iti sa bali abangir mabalin tayo met nga agbulag, bulag sa katotohanan ko na tayo dayjay anya dayjay. Gaputa best friend mo, gaputa gayam mo, gaputa family member mo dayta uray madi ti aramiden nan, haam mo makita di madi, taapaya close kayo nga rod. Suportaram pay isakit mo pay ti negative aspect na dayjay, bulag dayjay. Suportaram pay aramiden na nga madi, gaputa aggayam kayo nga rod. Uray madini, uray hanga maibagay yun, itihan nga makatao di maarami din ka, sige lang, pare. Ibagam nga dak ito'y, mapanag ijay, mumon, no, kuna nakawong pare, tumawag ni bakit na, dadtaw, agsasyat kamay. Ayay. Ada ti blind obedience nga kunadaan niya ti blind obedience. The term itself nga blind obedience, there's something wrong dayjayan. Blind obedience kahit na nga sa agtungtong palkanti haan nga usto. Gapota authority nga rod, sumurot kan automatic. Ngam no ilaban mo, maikat kamat. No ibagam jipud no, idildilan na kamat. When out of respect, sumursurot kalatan, oray na awan ko, madi-madiwon, agtungtong, kaslakala tungtong udan, mano asawam, pito, tungtong udlatan. Dahil mati ko nada nga blind obedience. Kanukit kitaan tayo kakabsat, when ti conversion, ti panagbalbaliw nga kuna tayo, dagito'y pakabulagan tayo, dagiti nang tapal, dahi ta kinasaya at di puso tayo.
Isuda ti rumbang nga maagasan. It's not the heart. Kasi di puso adda. Tidawaten tayo kini Apo Diyos, kirkiran na kumadagita nga ng kalub. Ikatin na kumadagita biases, ikatin na kumadagita nga negative experiences, ikatin na kumata apaya, nagpintas ti agbyag itilawag, kitain nyo daytoy bulsak niya, nanipod na iyanak, naragsakan nakakitan itilawag, nagsya at ti agbyag itilawag, tatamot, tirigat na, rigat na ngamin, no agbyag katilawag, padasum ti agsingsing pet, nakas pangarigan na ilaw ang ka nagbasol, padasum ti agbyag analintag, adda mabulsak. Kasla dagiti Pariseyo, idi nakakitan da ito'y bulsakan, anya ti kuna dagiti Pariseyo, ay, managdakdakas ti nangaramid da ita, apaya, aldaw ti panaginana, iso pala pampanunutan da aldaw ti panaginana. Dayjay pala ti pinanunot daan nga dayjay, handa ko mga makipagragsak, iji nagbaliw. Kasjay mo lakan niya tayo, awan sa bali. Padasem ti agbalbaliw. Saya atem ti agtrabaho, sumrek ka ti on time, or nasapsapapay. Agrespeto ka iti boss mo. Anya ko na ti kakadgam, magin ko kunala day ta, baka kayat na maipromote. Sabat, isuda ti mabulsek. Kaya mo ti agbalbaliw, kaya mo nga gondawayan ay simpaen day biyag mo, kaya mo ti agbiag itilawag, adda mabulsek. Padasem, hamo ka sa saon ni katugangam, tataka sa umon, inang, nay, alaam dati si dam, mabulsek niya, apaya, adda kaya mo, tatamampay, ne, apaya niya naknakan mo. Nagaramid ka mo tinaimbag, no daduma, adda mabulsek. Dayjiti kung kuna ni Apo Isos, padasem ti agbiag nga nalintag, ado ti mabulsek. The same, agkasjay, agbinalans tumat no daduma. So kuna ni Apo Isusan, binansagan na dagitoy Pariseyon, bulsek kami kadimat, kunada ka uwan, no makakita kayo, adalat tabasulyo, kunada, taapaya, mistake nga ro dayjay, pamati da kaday tanga aldaw ti panaginana, anya na pinpintas, iaon mo di bakam ti aldaw ti panaginana, wano baybay am nga bumsog di tiyan na, alaam ton bigat, anya pa'y serbina. Kadito ti nukit kitaan tayo diti pakabuklan dati dagiti maibasa tayo kakabsat. It's not physical. Haan nga dati physical. Haan nga dati kuna tayo nga makita. Tinapatid kini Apo Diyos dati puso. Uray no kas ano, uray kas ano ti rigat kas lakumaday ti bulset. Manipod na iyanak, nagbulset addan tulat tanam nama. Dahil ti imula tayo ti panunot tayo, tata Domingo, litarisan di apaya nga naragsak. Uray ti kangitingitan ti panagsang at ti Kalbaryo, addan tulat ta panagungar. Dahil ti namnaman na ni Apo Isos, namnaman nga inted ni Apo Isos kada tayo. Kamaudyanan na, uray nga tanyar aramidan dahil tanga bulsag iti panagbiag na, narigat nga isuna mangagas ni Apo Isos, masapol nga i-consult tayo, isugarod nga adda doktor. Isugarod nga adda pagdamagan tayo. Masapol nga i-consult tayo, ikamang tayo ken ni Apo Isos, ti panakaagas adaw dawaten tayo, hantay nga mabalin abukbukudan. Hantay mabalin atagikuan day ta panakaagas, masapol nga adda nabilbilag ngem da tayo ang mga agas. Sino day ta? Alaket ni Apo Isos. Kaya na nga waknitan amin, kaya na akarusan amin, ti katarak tabiyag mo, kaya na nga iwalin amin, nga nang sulat dahil kinaimbag di nga puso ni Apo Isos. Kanapinta sa gundaway, tatadagit ti panawon ti panagsagsagana ti panawon ti Kwaresma, kapintasan, kirasan tay amin, agkamang kini Apo Isos, ta iso ti mangpunno. Paduyakyak tayo ti pamati, mamati ak, iti mahimay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamar suway ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti mahimay sa nga Apo an Jesucristo, bugbugtong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw nagtao di ti silaw, napaypay sa Diyos sa nagtao ti napaypay sa Diyos, nayanak sa ananaparswa, Diyos sa kasmadlaing ti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda,
Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Immulog ang nagapos sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamit anay lansa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtuto ket naitanem. Nagungar iti may katlungal daw. Kas palawagen dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanen na si dadayag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang ti bibiyag. Isu agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan na dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Si papakumbaba tayo adumatag ken ni Apo Jesus, ikamang tayo, dagiti pakasiknan, dagiti parikot, ken enyaman nga pakarigatan tayo, dawaten tayo taagasan na, ipaay na ti mangagas nga iman na kada tayo, ket kuna tayo, Apo Jesus, umay ka, ket paimbagan na kami. Apo Jesus, sumay ka, ket paimbagan na kami. Agpaay iti simbaan, ana isaknap, iti sangalubungan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno si pupudno da kuma nga agtalinaed a si babiyag nga instrumento ni Kristo amang ngagas ditoy lubong, kumararag tayo. Apo Jesus, sumay ka, ket paimbagan na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo, ti pagilian tayo, tapno babaen ti turay, anay kawes kadakwada, ipakat da kuma si pupudno, ken si papasnek, daytoy abileg, ti panagserbi kadagiti saan, anay kalintegan, ti panakatamingda, ken dagiti napaidaman, iti kalintegan, kumararag tayo. Apo Jesus, sumay ka, ket paimbagan na kami. Agpaay kadagiti agsagsagaba, akameng tigimong tayo, dagiti maipapaigid, ken maipapaidaman, tapno babaen ken Kristo, masursuro da nga iturong dagiti parikot ken rigat da iti biag, kas maitutup iti panagsagaba ni Kristo. Kumararag tayo. Apo Jesus, sumay ka, ket paimbagan na kami. Agpaay kadagiti masakit, akameng tigimong tayo, iti bagi panunot ken rikna, tapno masarakan da ti liwliwa ken pigsa ken Kristo, tinasugat amang ngagas, kumararag tayo. Apo Jesus, sumay ka, ket paimbagan na kami. Agulimat tayo, intay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mat ikararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung ikararagan dagiti anak tayo nga ag-board exam tatangaal daw. Ama imbaon mo ti ayatem nga anak mo amang paimbag ti kinamanagbasol mi. Aramiden na kami nga instrumento iti dayta makapaimbag abilag. Tapno maisagana mi met dagiti dadduma ama iranod ti padaya ti agnanayon abiyag apag naedam ti agnanayon nga awan ti inggana. Sagot mo namay ken rigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo.
sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi kendaram. Bunga ti bannog ken linget mi, idaton mit altar, anapnuan sudi, amin aragsak lading itmi, ikay samiken ka, Pudius nga pumi. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi kendaram. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastami te pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo, siraragsak kami amang iroknoy, kadagitoy daton agubwayan ti pannakaisalakan mi, aramidem kadi ta ipapuso mi ti mangipateg kadakwada, ket kastamet apatauden da ti pannakaisalakan ti lubong, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta kumamit ken itag-ayo dagita puspuso yo, addadan stagay ti Apo. agiyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng, Podno una ya may ikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo babaen ti itatao na, iniyaon na dagiti tattao nga agbyag, idi iti sidong iti sipnget, ket impan na ida iti sidong tiranyag ti pammati, kastapay adagiti nayanak nga adipen ti basol, babaen ti bunyag, intanok na ida a pinagbalin nga anak ti Dios, anansata ti langit ken daga, agrokbabda ken ka, ket ikantada ti baro a kanta, ket da kami ken ti amin nga ehersito dagiti angheles, ibunannagda ka adi agsarday ket kunami. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, pilangit ken daga napnoda, iti pakay daydayawan, iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno ay Apo abiig ka a kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, hinakamin salakan si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Ayam. Laglagi pem kada apo ti iglesia manay saknap ti sangalubungan, parayrayem tayat na anadyosan. Laglagi pemet ni Francisco Santo Papa mi, Marlong Arsobispo mi, ken dagiti amin a papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi amat maturog asina namay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitanda ken kay ti rupan rupa. Dawatem imetapo ti pay mo metakaasim kada kami. Aramidem kumamay kari kamamin ti agnanayon na biag, ket makiranod kam to kinenggasata na Birhen Maria ng ina ti Dios, San Jose, anagasat nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin na sa santo, isuda nakapudno ang nagserbi ken kadito'y daga. Makikad kadwa kam tu kadmet kadakwada mangitan tanuk ken mangidaydayaw ken ka gapu ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumten kumati pagarya, matumpal kumati nakem mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi, ti patilayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot,
itinakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw, ti agnanayom na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo, kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken ka. Iti napakumbaba, tinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kaya. Cordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sangalubungan idem kada kang ti kapya idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, timangagas kada tayo, timangted tinamnama kada tayo. Ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, tsak may karinyo, may kakanyak, na may tinay salay nga sa umapaimbagton ti kararmo. Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apigsa impay na kanya. Uray pay nuagla sa ta, inggesit nget na lugar, jatu aguteng nadaka kanya. Tinalang to akarutan, pagina na enak, isarukut ken bastun mo, salag ni banda. Ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apigsa impay na kanya. Awan dwa kung uyog tu kanya, ti kinaimba, ti sibay tinatala nga umbo. Uwapo iturong na, ken ti kinamanagayat mo, mayat ti panabiyag ko, kitagkaeng at tungag na nayon. Uwapo ti balay mo, ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apigsa ipay na kanya. Ti
Diyos apo iti pastor ko, ada amine amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apig sa ipaay na kanya. Uhay pa'y nuaglasata, hinge-singe ta lugar, tiyak to aguteng tadaka kanya. Tinalang to ang karuotan, pag hinanain na, isarugutin baston mo, salat ni banda. Ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apig sa ipaay na kanya. Awan gadwa kung uyog to kanya, ti kinain ba, isipay tinatala nga umo, uwapo iturong na, ken iti kinamanagayat mo, bayat ti panagbiag ko, itataeng at tungag na nayon, uwapo ti balay mo. Ti Diyos apo ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Ti Diyos apo ti pastor ko, baro apig sa ipaay na kanya. Kumararag tayo. Apo silawam amin nga umay ditoy alubong. Silawam kadmet dagiti posposo mi, babaan tiranyag tagrasyam, tapno mabalinan mi akan kanayon timang pampanunot, kadagiti makaayayo itadayag mo, ket tapno na impasnikan ti panagayat miken ka, gapuken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, biso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Thank you Apo Dani, ti panaki danggayo, ti tinasanton amisa, dagiti kakabsat nga volunteers nga mapan ijay sugpon, ti Caritas Nueva Segovia, halak we are praying for you, for your safety, mapanda tumulong nga mangagas, dagiti kakabsat tayo Apo, kay ikararagan tayo mat ida niya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, et pagbalin ninyo'y dangadala. Buniagan niyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.